channel POTHAMINASI KHANGMINASI miyeng tabiriba khudimok po ngasi su taram noksari amdi kono khurumjari ngasi su anoba topic ama puduna laksari ngasi puduna laksari ba topic ase tangkak naina sandoksa gadabam oibana maram oraga nungji numit khuding gi sandoksana nabagi damak tawjari thamjari ba topic asidi khara sangna maram oraga miyamna nuksijirba subscriber viewers singna chamam naba kya do ko nabagi damakta yamna toina hangbirak po kya do khajitang safanabagi damakta haidona thamjagadori bani maramdi thamjadriba topic asi tangkak naina sandokse ko yek chalai taret deribsida deribi jumnak sing kari karino karam ba yek singda karam jumnak sing sanbage leibage habina sing musing dugi matang da thamjagadribani aduna topic asi tangkak naina sandokse numit kudingi sandokse yek chalai taret asigi mapung phana leibi jumnak khudi maloina anok sandokse aduna ngasigi ahan tangkak sida thamjariba ko topic asi mapung oina isagi yek karino haibasigi ahan tangkakni masigi ahan tangkak sida thamjariba yek asi mangang yek ki ona thamjage mangang yek ta kari yumnak sagai sing chalibage leibage haimina sing musing adu miam da kudol tamjage ahan tangkak ki ona miyeng taminasi Kota channel da subscribe to you please haujik ngasigi ahan bagi tangkak asida thamjariba si mangang yek kini mangang yek ki oina Lairiba yumnak sing asi kari no haibdo miyamna kudol tamjarake masigi mathangda tongan batai lairiba yek singjo mathang tangkak naina adumak thamjarake ngasigi ona mangang yek ta thamjarake aduga khangan janingba amana aina uhanjariba sida star mark amamam yawriba sing asi yek amadagi yek amada on khiba sing oi maram maduna hairiba sing asidi aina panjabadi yawjara roige mathang manaw naina satsa jarakadaba tangkak naina lakadaba oibna maram oraga yek amadagi yek amada on khiba singisu adumak ai tangkak naina hapjarake habisi mathamjage miyamda kudol tamjarake ngasigi mangang yekta leriba yumnak sing asi kari no haibdo ahan bada akhongbam asuram atom ahanthem akhom ikwanthem ikhoi sangbam irom sinam irengbam irumbam irungbam isenbam urit kingbam uripam kaisam kangabam kangsenbam kangsambam kambam kanghujam kayen paibam kaithel paltabam karen sangbam kongacham kongbam konthahaubam Kamlang basangbam kangjrakbam kunjahunbam kundom kundrakbam khoidongbam khoinam khoinujam kumalambam kuman charapam khurailakpam kumal kairakpam ngana hubo parengdam haijarake ngangom ngarianbam ngang kharungbam sanambam saning senbam sarai mayum sangning hanbam saka mayum sanabam chanjanabam singkham chirom serom sonjonbam soribam songtham ningthogjam makhata na amuk thamjarake Taijam, taimacham, ayujam, ayenjam, toibijam, tonbam, tonanbam, tensubam, thangang sabam, thingnam, thongabam, thongratabam, thaudam, naudam, naudham, nakambam, naurem, Namoijam, Nakonsangam, Namoirakpam, Namairakpam, Ningthaujam, Nongthaujam, Nongmaikapam, Naulam, Nayanglum Bum Mutum, Numit Laimasangbam, Punam, Paunam, Paupam, Pebam, Paunam, Pamdom, Panjobam, Pisam, Pilem, Pelem, Porungbam,
Fisbibam Moirang Ningthongmayum Mutum Mairenbam Makata Namu Hajrake Yangnu Yaibam Yangobam Yengkom Jaskulakpam Yinkokpam Yelam Yelwam Yumnam Yango Yaibam Yengkokpam Kangjrakpam Yumnam Soren Sangbam Yumnang Komchan Lamdairakpam Laisanbam Langpoklakpam Laitam Laisram Loinana Makatana Liu Sungbam Laichonbam Laimasangbam Laimapokpam Laimoyokpam Layung Sungbam Lukram Laisengbam Laimram Loitongbam Laurangbam Laukrakpam Laurembam Lauriyan Lembam Laurungbam Lausambam Laisongbam Loinana Makatanamuk Wangkhairakpam Wangkhaimayum Wairakpam Wangkhai Phamnambam Wangkhai Phamdongbam Wangkhai Laurungbam Wangkharakpam Warepam Wairom Sanasam Sanbam Sansinbam Sagolsem Sagol Hanjabam Sangaisem Sanglem Sanglen Mayum Sangaisenbam Saikom Lunana Sanogjam Satokbam Sarungbam Sanasabam Sanawaibam Sinkham Sinkharam Sinkhubam Singam Singam Soyam Soren Sangbam Sograkpam Sukham Satokpam Loinana Hakawan Tem Haying Tem Haukom Haudijam Hirom Hodam Ngatham Hairang Thoksom Hairang Kongjam Hairang Leisangbam Haibithapam Haisnam Huyongbam Huidram Hariba Yek Singasi Aina Panjariba Singasi Mangang Yekta Laiba Yumnak Singni Habasi Miamna Kambiro Aduga Star Mark Panbada Mamang the Soina Tamjakiba Star Mark Panbada in the Maming Panjaki the Singasi Masi Singsi over Tanka Amai Tamjakigani Habadi Maku Singasi Yek Amadiki Yek Amada on Tokiba Yek Sing Ovina Maram Oraga Ye Amadagi Ye Amada on Kiba Singi over I Tanka Amaduma Hapjarake Nasigi Ai Isagi Amadi Nasagi Yek Karino Haiba Han Matanka Asida Tamjariba Mangang Yeki Oiba Yumnak Singasi Matang Side Lucinjere Matangi Tankakta Mok Atopa Matangi Yek Amamuk Miam the Kudol Tamjage Matamadu Pagi Oina Nukti Namit Kuning Tamjagadriba Isagi Yek Karino Nangi Yek Karino Haibagi Tanka Asi Miamna Opung Pani Yingbiri Harakanda Ai Isagi Yeksi Karino Habisi Sapchana Kambi Navin the Bugida Damak Miamda Noluna Hangasari Asigi Tamjariba Tankak Singasi Miamna Amadagi Nuxizaraba subscribers sing viewers sing na Yamna Toina Hangbirak sing Adugi the Kanjarakanda Miam the Kudol Tamjabani Sinataba Tongan topic Yam so the Mok CM Saduna Lejarabani Hosik Nuktinumi Kuding Tamjagadriba Yek Salai Taret Asigi Yumnak Sing Asi Kari Karino Habagi Ahan Matanka Asi Matanga Luciere